So hello guys, mumeze neza? Ndabaramukije cyane. Ku mazina ni yayandi nyene, ni Erishu le comédien musanzwe munzi, nta birefu nta birebire. Bano nabo turi kumwe ni babakinyi banje, abakinyi nkunda cyane. Bana. Yitwa Baboy, nabo bamwitwa Isablo. Rero so muca mwibaza ati: mbega ngaha tuje kuvuga iki kuno munsi dutanze ikiganiro? Uno munsi tuje kuganira n'abafana bacu. Turabizi muradukunda, turabizi baramutwitayeho, kuko turabona umuryango dufise ubu ni muremure. Turafise aba subscribers bashika 12,000. Rero ni ibintu byiza cyane, niyo mpamvu tuje imbere zanyu kugira ngo tubashimire, tubabwire ko mwakoze, kandi nyene tubandanya kubona ibintu mubikora neza gatanu kuri kagenzi kako. Rero dukomeza kubashimira cyane, ni ukuri ntawobideha canke ngo avuge ngo iki, ngo ntacyo mudufasha, birakunda pe. Rero turabashimira cyane kubwitange mukora. Share zanyu tuba tuzibona, subscribe zanyu, comment zanyu tuba tuzibona. Niyo mpamvu tugomba kuza turabashimisha mwino minsi, tubaye ibikorwa byiza cyane, kandi turizera ko muzonezerwa pe. Rero mutwitege cyane cyane cyane. So ndababwira yuko rero bino bintu, nubwo mubona tubikina, ntiba binoroshe, kuko bidutwara inguvu nyinshi. Rero urasanga nk'ubu amafaranga, kamera, kuronka kamera usanga ari noma, usanga ari ingorane, usanga ari danger. Kuronka imashini yo gukoresha usanga ari danger. Twe twatanguye dukoresha telefone mu gukora video, ariko nyene gusa ubu dushima Imana ko ubu Imana yaduhezagije kamera. Niyo mpamvu tugomba kubaha video nziza kandi nyinshi hamwe muzokwishima. Rero icyo ndabasaba ni ukora subscribe kugira ngo mubandanye mubona video zishasha tuzoza tubashirako. Rero ikindi naco, murabona ibikorwa kubera nyene byari bike nyene, sinumva ukuntu nobibabwira, ariko nyene vuba muvyitege cyane, bizoza. Bano bahungu bacu murababona, ndibaza mwamubabona mu mavideo. Rero niyo mpamvu dushimye kuganira turi kumwe hafi na hafi ikiganiro, kugira ngo nyene mubabone. Hariho n'abatabari babaza amazina, kandi muri abantu 12,000 mudukurikirana kuri YouTube yacu. Rero nukuri tuje imbere zanyu kugira ngo nyene, ewa, cambere kimwe, ndabakunda kabisa. Sinumva mbere ukuntu nobibabwira, kandi ico nico c'ingenzi vraiment. Kubabwira ko ndabakunda nico kintu c'ingenzi kuri jewe, kuko ndabafana cane nanje. Abafana, muri abafana bacu, natwe turi abafana banyu, kugira mwebwe muri ababosi bacu. Rero nyimba warakoze subscribe kuri YouTube yacu, ni inkunga ikomeye cyane. Aha mwaratweretse yuko mukunze ibikorwa byacu, mudushigikiye. Rero sinumva ukundi kuntu nobashimira, ariko by'ukuri by'umwihariko Imana ibampera umugisha, kuko twagiye duca mu bintu bitugora cyane kuva dutangura kera. Video zacu zari zisa nabi, ariko ubu ndizera ko mugiye kubona video zikeye, zifise qualité, zimeze neza. Ariko nyene mubandanye kudushigikira. Ababosi mudutemye inoti, mudushiremo imipfungo. Rero mureke ibintu byo guceza, kuko mudushigikire vraiment. Support ntayo, nta support nimwe dufise, nta muntu n'umwe dufise adushigikiye. Ni twebwe nyene uku mutubona twikora mu mifuko nyene, ugasanga nyene twa tura. Niyo mpamvu ushaka dukora video zikeya, uburyo bw'amafaranga ntabwo kweri. Kandi murabizi ngaha mu Burundi udufaranga tuva kuri YouTube ni udufaranga dukeya dukeya cyane, tutovuga ngo abenshi baba birarengeye cyane kuko twokwifasha. Turakenera n'abandi rero yuko muza mukadushigikira, mukadufasha, mukabona ko ibikorwa byacu biriko bitera imbere. Turakeneye ko n'abandi bazo no mu bindi bihugu, nka ibihugu bibanyi, u Rwanda, Kenya, Zamwira. Tanzania n'ibindi bihugu, bino bikorwa byacu bibashikire. Rero nta kindi mwebwe musabwa atari ugukora share, gukora partage, kugira ngo ambone ya manyama kagahu hano gahu misozi niko kama n'amaswige babo yiwe amatuki. So akora karagaciyemwo. Rero nyene mwumve ko mukwiye kudusapotinga mu buryo bwose bushoboka. Ewa, n'akarimi kashi ndagafise, ntimuvyibagire, akarimi kashi ndagafise. Akanimero ni 67 577 316. Ewa, namuce mutaka umufungo nawe, mubanze mudukorere umuti. Hama sinzi, reka baboye abanze nawe abasalimiye, ndazi neza arabakunda nawe. Wabon wabon, hello guys, my name is Bayuwe Fabrice. Mazina banzi ko bakaba banzi yuko nkina video nitwa Baboy. Wowe uraba iyo video ngaha. Wowe burya niwe uri umubosi, niwe uri umubosi wacu. Wewe ico nzi ko kajya kantu musi bakita ko gute? Ngaho musi Ah, raba ahantu musi akantu handitse bafyondako. subscribe. Sawa. Izablo, subiramo subscribe. Subscribe ngaho. Barakazi iyo bise yavuga ngo subscribe. Subscribe. Wowe ukaraba hajya hepfo ukajya ufyondako. Aho munsi ufyonde kuri subscribe, Wewe kumufyondako hajya wese uzoguma tunakwizera, kandi vuba tugomba tugiye kubatamwo ibintu Na commentaire zanyu muze murazishyiramo ukuntu mubona video zacu. Ewana, mugume mukomanta gose, mukwita ama partage. Wowe uri kurafyonda ko hajya ndakubona, we ndi umubosi wacu. Fyonda Vuba fyonda rero, ku nyene nk'ibivuga. Vuba rero tugiye kubatamwo ibintu byinshi byinshi. Ngiye kubakoma no mu matako ya babibi wanyu. Ngiye kubaha kweri, mutwitege mw'iyi minsi, Izabro. Hello guys, yeah, baba. Ebana, kwa jina langu bana naitwa Isa Bro. Niko mchezaji wa Gusa uru ruhungu rero wa comedy. Ibimogi byarabanishe runo ruhungu, ntubona rurwaye n'amaso y'imbwa. Sasa rero, je nsanzwe n'umukinyi wa comedy kabisa. Baranza huja hose, baranzi ku izina rya Isa Bro. Bisigura ngo umugenzi. Nanje sanzwe ndi umukinyi wa aka comedy. Ndabashimira cyane rwose, ndabakengurukira kabisa ukuntu mutuba hafi, muradufise mu mugongo kabisa, no kubashimira, ndetse ndabasabira n'imihezagiro ku Mana ngo babe hafi, kuko kabisa mubandanye muraba ibikorwa byacu, ndetse munadufata no mu mugongo, mudushigikire uko tubayeho ku bwanyu. Iko kabisa muri ababosi bacu, nkuko babivuze abagenzi banje kabisa, murakoze, muhezagire. So ewana rero, nta kindi cyari kituzanye ngaha atari ukubashimira ukuntu mwabanye natwe kandi mukomeza kubana natwe buri munsi, every day. Rero turabashimiye cyane. Oh, mukomeze gukora partage, vraiment ndabasabye, ibikorwa byacu mubisharinge, mubigeze kure hashoboka, kuko turipfuza gutera intambwe na twebwe aha mu Burundi. Sa tubibutsa yuko twebwe tuherereye mu ntara ya Ngozi, igihugu cyiza cy'u Burundi. Turi mu ntara ya Ngozi, intara iriko irayobora muri comedy mwino misi mu gihugu cy'u Burundi. Rero Ngozi tugomba gukora video nziza zishemeye cyane. Rero channel yacu niyi nyene, Akawe Comedy. Mukore subscribe, like, share and comment, kuko navyo tuba tubikeneye. Rero bisanzwe turabashimiye. N'abandi bakinyi barahari, saba gusa murabizi turafisemwo n'abakobwa, abakobwa babiri. Nabo nyene uno musi ntibabonetse hano kubera si umunsi wa shooting, ariko nyene ibintu bizobandanya kugenda neza kandi turabashimira cyane. Ibaze kuba dufise umuryango w'abantu 12,000, 12,000. Twatanguye ukeshene dufise umu subscribers umwe, nawe wene yari jewe nyene ni subscribing, ata undi muntu aramyika ko na kimwe. Rero kuba tugeze ku ntambwe yo gukwiza 12,000, ndumva ko ari umuryango munini. Mwese muje hamwe mukadushigikira, ndumva ko ibintu byogenda neza. Ndababwira ngo may God bless you, we love you. Njyana.